Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Ini ada pelanggan Beat ESP New. Kendala mesin suara kasar, merosok. Tes. Kayaknya habis dibongkar. Ini bas lem. Berkarat. Ternyata klakernya karatan. Rata-rata punya Beat bebannya sebelah kiri, yang kena sebelah kiri lakernya yang besar. Penyakit punya Beat.
Udah selesai, tinggal pasang filter, nanti naik ke bodi. Kalau mau dipasang filter nanti kabel speedonya susah masangnya belakangan.